Igímanna dungku, বহুত দিনৰ মূৰত yayom silo sudungku, okai dung. Mobile ige, ige lai, duka boda, duka boda. Asina ngodan na bangla ko mida, yayo, diminso kangkan mi kasma ka dei. Dei, ya. So yayo, kangkan, oh, ko tura dukla ida. Hello, Mising appíng kumpasuro silo ngo anu video sopé ngo silo ek nong murkong selek sedung, nani ngoluké nani oi ira dopé gídung, ngola ngok tani dé odokké ngo supak galagi ara ngolopé nani bí ngom gédé sé toya luné bida ngo ajjok tongkanye, bulu okum. Sé bulu koso gangku sé kaké tax office dé dung, tax tiger émna tung, odokké sidong olo ara ngolop galagi, odokké. Tolopé ruksingém dukdakbona, odokké supak galagi nani toyang. Aido nani? Oke ngo nani bulu okum sa ajjok tongkanye, katil du skip mapé. Oke. Sé bolo nani kangkano pappun sappun ém letung. Oke le. Poka majon majodí do kangkano pé nani bilang kaké bu carpet dubonim lel mata ka. Rekha nani bulu okum dé, okum appun tongkano supak galagi arang lopé katil luto. Sém letung. Sé bulu drawing room dé, sé bona. Itu bong lo, supak galagi dung. Oke, arang lo lagi. Séna nani buluké back side dé boné kangkanopé dek bari mil matak nani bilang kaké bu. Pis pal dé sin kangkanopé majon majot do pokam igela carpet dém, carpet dubori dém letak. Eno kangkana hoying bari ekdom okkai dana idung. Oke supak ngolu nani mango Jonai bazar gíboye, édémang Jonai bazar kangkéma. Ako do tattaga malang. Jonai bazar gíbolango Pasighat dém kabolango. Lene sari gamo gamo gelem noi. Édé bazar dém supak ngonné kangkam gí supak lendu. Supak gípém na lendu bong nani mo toyalung. Odokké supak ngonné tomtom goki gídoye bona. Jonai bazar dém sin ajjok lengkanye katil lutu skip mapé. Nani bu lukang Jonai bazar gípongkai oying phulik repongkai émna dém rebokap gídak. Jonai bazar gangko lamté sé Jonai Girls College dé dung, odokké sidongké bazar dé aram borak bonna, oke supak ngo bazar dé ajjok tongkam mumbe kala duto Jonai bazar sé kabidakji. Nani ngonyi bojaro lokké gílad dakku, nani ngonyi okokkom bojaro retoji appíng supak tongkan mumiko kala duto, appíng skip mapé. Supak gala gídung arang lopé. Sé bona silok bojar inanu ngo gíla nani porok donik rebotung édémang supak gíla dobo bona. Drawing manna dungku, bahut dinor muro yayong silo sudungku, okai dung. Mobile ge igelangai, gíka boda, dukka boda. বটলটো ওলাই দে। আছে না? পইচা দি দিম দে, পেহীয়ে মাকো তুই মা kangkisang. Oka ayo ngo silo ekdom yamé bahut dinor muro supak log dungku, yamé silong kangki dungku, 3-4 bosor murot silong. Yayo aidungi, yayo kangkanol dung supak yayomé muffler ko tuluk poye, yayomé asinango dannango muffler ko bombita, ngo supak tulukye. Sé ngo yayomé asinango danna muffler ko bombita, yayomé dimin so kangkan mit kasuna ka dei. Dei, ya. Sé yayomé kangkan, oh, ko tura tura ida aru. Oka sém, kangkanopé sémpé, oka thanda din so. Kangkanopé bala lupenam video kesen modung. Kangkanopé digun so ké lubilangka dei. Ya, ya, siapa? Ya, siapa? Ya, siapa?